Spojka, koju izvodi naš omiljeni komičar Dragan zvani Šime, vidjet ćemo kako je završio svoju fudbalsku karijeru. Spojko, fudbalerka si strašna bila, igrala sam levu Spojku, volela sam fudbal mnogo, a još više momka Stojka. Ma dribrala sam kao džaja, bila lagana poput slamke, a sam često upadala u Stojkine opse zamke. Ma voleo me jedno vreme, ma ja sam bila luda za njime, ma pravila sam prekršaje u prostoru kaznenome. I jednog dana reče Stojko, nisi više moja maca, ne trudi se, nemam ništa od slobnih udaraca. Ma kliknula sam pred njim slomljena, mislela sam, nema nade, a suro Stojko beše, crveni karton dade. I sad, eto, nisam ono što sam nekada bila, zbog Stojka sam i kopačke oklin stari okačila. Ma profesor, primim, ma primim, profesor, ma znam sve, sve znam, ma primim me. Ja,